صل على محمد وآل محمد. Бусурбабазда жаниб хӀалтӀизабулеб политика буго динияб цӀаравда. Ва додинан гьабун, нилъ гьанире щвезеги щвана, цинги рагь-рагьараб, рихх-риххараб бакӀалде. Нилъеца гьелъул цо часть нужее бицунана фикъгьу сираялъул дарсазда. Египет Англиялъул колониялда гъуркье лъугьиндал, жодоца цоцазда гьоркьоб англичаназ цинги мушавараби гьарунила ЖамигӀатул Азгьаралъе щиб гьабилеб. Бихханани, гӀаламалдаго суризе хъинел руго. БиххичӀого танани, дураса рахъарал гӀалимзабаз минбараби гьанкӀезарун, мишаят гьабизе хъине буго. КӀиябго рахъалдасан иш лъикӀккезе хъине бечӀо. Щиб хабураб? РачӀа нилъеца. Минбарги тела, ЖамигӀатул Азгьарги тела, сувенирни жо гӀадинан бихьизе, амма жанисан хӀутӀбазабун нилъеца гъоб туризабила. Цинги гъоз гьаруна жодор хасал гӀадамал, гӀелму цӀаларал абун, гӀарамаз лъалел абун, ЖамигӀатул Азгьаралда жанир член Совета гӀалимов, гьеце цогидазул участникаллъун, цинги гӀахьаллъулеллъун гьаруна, цо ккун, кӀиго ккун, лъабго ккун цӀикӀкӀизарун, жал рукӀине жодое бокьухъе жодоца ЖамигӀатул Азгьаралъул зурма пулеллъун. Рихьизе чалмабиги руго, гӀалимзабиги руго, амма макъам батӀаяб буго, гурищха? Гьеб гьабуна хӀалтӀизе. Гъодинанго буго мазгьабазда гьоркьобги гьабулеб. Мисалалъе босани, шафигӀиял хӀанафиязда тӀаде тӀамун. Цуяв гьавун кутакалдасан шафигӀи мазгьабалъе вернилъун. Дувасан дов цуяв гьавун хӀанафиял гурони рикӀкӀуларевлъун. Хасго жагьилзаби, нижеего цуяс бицулеб буго жо Турциялде индал, жив вукӀанил гьадинан кверги лъун как балев, аскӀов вукӀанила цо туркав как балев, гьаб хӀал букӀанила асул жиндир кверал цӀину бахун гъуркьехун, гьарулев какилъ вугев чи. Жинца гьадин лъулила кверал, какилъ вугев аскӀов вугес гӀудури гьарулила. Ягъари, гьав чиясе гьасул кверазулищ гьас милат гьабизе кколеб, жиндирго какилищ милат гьабизе кколеб? Киналъулари милат гьабизе кколеб? Гъодинал жал гьарун, жиги-жуги цуяв малики мазгьабалда, жиги-жуги цуяв дун хӀанбалияв вуго дун. Байбихьана хӀанбалиявги гьавун, цинги балагь рещтӀизабизе. Гурищха? Гьебги ккола бусурбабазда гьоркьоб фитна гьабиялъул анвагӀ. Нилъеда лъазе ккола цо мазгьаб чияс кквезе кколевлъи. Бокьаниги, бокьичӀониги. Ще? Щегурелъидал, жакъа къуялъ имаму Нававиясдасаги гӀелму бугев чи бокьарав ваче нижехъе. Азгьаралъул шайих? Йохъ. Шамалъул гӀалимзаби? Йохъ. Африкаялъул гӀалимзаби? Йохъ. Дагъистаналъул гӀалимзаби? Йохъ. Казахстан, Узбекистан вообще-го йохъ. Имаму Нававияс ккурамаха ШафигӀи мазгьаб, цинги йохъазе цӀакъго цӀакъ авлаяб букӀи. Лъаларищ бугонисан? ГьечӀо. Цо чияс абизе бегьила, Ибну Таймия, Саудиялъ гӀемер бицула, Ибну Таймиятил мазгьаб йохъ, Ибну Къайим Жавзиил мазгьаб йохъ, гьел ккола имам АхӀмадил мазгьабалъул гӀалимзабазда гьоркьоса, цинги азаргоязда гьоркьоса цо кӀиго чи, нужеда кӀиго гӀучӀалда хъала мина балеба киб бихьараб? Гьединанго имаму Навави Ибну Таймиятидаса цеве вукӀаравги вуго, Ибну Таймиятие чанги дагь цӀаларавги вуго. Гьелъ имаму Нававияс мазгьаб ккурамаха, Ибну СалахӀица мазгьаб ккурамаха, имаму Гъазалияс мазгьаб ккурамахалъ, ва гьединанго исламалъул тарихалда вугевщинав мухӀаддисас мазгьаб ккурамахалъ, гьанже вачӀулев цо хъурсук, цинги Къуръан-хӀадис. Машаллагь, кидаги дуда гьаб лъараб. Кидаги. ГӀадамал релълъилари, жакъа къуялъ больницаби гьаризе къварагӀун руго религиозный, психический больницаби. Ще, Къуръаналде дагӀба балевги гъов витӀилав, пулана палата бихьизабун гъосе, хӀадисалде дагӀба балевги гъов витӀилав, ижтигьадалде дагӀба балевги гъов витӀилав, цинги чӀехӀе-чӀехӀиял макъамазе дагӀба балевги гъов витӀилав, гьечӀого хӀалал рачӀарав гьавулевги гъов витӀилав. Гьеб мехалъ гур нилъер иш лъикӀлъизе рес гьечӀо. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб ккола планирование жо нилъеда гьоркьоб гьабулеб бугеб бусурбаби рикь-рикьизе рукӀизе. Щайин абунани, рес гьечӀо мазгьаб кквечӀого. Рес гьечӀо мазгьабазда жанир ругел истилахӀал правилабиги нилъеца цӀуничӀого. ШафигӀи мазгьабалда жанир ругел правилаби цӀунана Нававияс, цӀунана Жалалуддини СуютӀияс, цӀунана живго ал-Имаму Гъазалияс, цӀунана ал-ХӀафиз Ибну ХӀажар ал-ГӀаскъаланияс. Гъо цӀунараб махалъ нилъецаги цӀунизе ккеларищ? Гъолги гьабие жо лъугӀун гурелъидал рукӀарал, яги тӀукӀа заман сундеде хвезабила абун, нилъер гӀадин играбиги гьечӀого, гъодинги гъол рукӀичӀо, ще гъозул гӀемераб букӀана заман хвезабизе бакӀ, гъоз гъов хвезабуна, ще, цинги исламияб диналъе жодоца хъулухъ гьабиялдалъун, хъулухъ гьабиялдалъун. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги ва динанго лъазе кколеб жо. ГӀалимзабаздехун тагӀассуб гьабун, мазгьабалго гӀадинан гӀалимзаби ккунги чӀезе бегьуларо. Мисалалъе босани, дун вуго шафигӀияв. Неца Имаму Гъазалиясул тӀухьдул гӀемер цӀалулев вугин абун, дун Гъазалиго Гъазали, рахӀимагьуллагь, Имаму Гъазалиго Имаму Гъазалиго абун лъугьине рекъолищ тӀукӀа чи, цинги ШафигӀи мазгьабалдаго гьечӀев киниги. Цояс Ибну ХӀажар цӀалун, Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажар, Ибну ХӀажар, цо-цоязул букӀулеб киниги, тӀукӀа чи гьечӀев киниги. БатӀалъи гьечӀо, нилъ гьединан анани, дол СагӀудиялда Ибну Къайимги Ибну Тайм абулевги нилъедаги гьоркьор расги батӀалъи букӀулар. Щай гурелъидал, истилахӀ хвезабун бугелъидал. Ал-Имаму Нававияс нилъеда бихьулев, Мингьаж хъвалев заманаялъ кин истилахӀ цӀунараб? Нилъеца гъоб истилахӀ хвезабунани, правила гъоз лъураб, кинахун буртлъаниги щиб гъоз гьабураб мина. Гьаб рахъалдасан буртлъаниги щиб гъоб, тӀухдасан буртлъаниги щиб гъоб, гъуркьанахун буртлъаниги щиб, нилъеца гъоб чӀунтизабулев бугеб мах. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, бокьараб мазгьабалъул структура букӀи, гьеб структура цӀунизе ккола. Фикъгьияб бугунани, нилъер ШафигӀи мазгьабалъул ас-сахӀ абун, сахӀихӀ абун, машгьур абун, гьединго важгь абун, авжугь абун, къила абун, къавлун каза абун, хасаб истилахӀ буго гӀалимзабаз лъураб, гьелда нахъвилълъана ал-Имаму Нававиги, гьелда нахъвилълъана Жалалуддини СуютӀиги, гьелда нахърилълъана чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабиги, нилъееги рес гьечӀо гьелда нахърилълъинчӀого, гьелъ абуна ал-Имамул Кавсарияс жиндир тӀухьдузда жаниб, Алла мазгьабият, мазгьаб ккунгутӀи, гьеб бугила къантӀаратун нух, ила Алла диния, динго гьечӀолъиялде вачулев. Динго гьечӀолъиялде вачулев. Щайгурелъидал 14 векалъ бачӀанщинаб жо булдузералъги нахъе абун цо чи цо жо гьабизейилан лъугьанани, белгицин гьечӀев чи кӀудияб минаги биххун, цинги сундегъа вачизе вуго, рукъ гьечӀолъиялде вачизе вуго. Рукъ гьечӀолъиялде гьав вачулев гӀадин гьав гӀабдал, дин гьечӀолъиялде гьав гӀабдалги вачула. Лъалареб жо гьечӀо гурун жаниса? ГьечӀо. Нилъеца цебеги абуна. Бокьарас абизе бегьила, рачӀа гьел нахъе гьарун нилъеца цоги абизе. Нижеца церегӀанго санабаз Дагъистаналда рукӀарал рикьалабазул цо чӀехӀиял бутӀрулгун дандеги лъабун, гъозда абуна, рачӀа нилъеца Дагъистан батана гӀудуса гӀадиго ункъабго мазгьабги ккураб, ШафигӀи мазгьаб бугеб гьеб ункъалдаго гьуркьусан, гӀакъидаги ашгӀарияб бугеб, гьединанго тазкият ахлакъалги ругеб, букьарас гурищха, букьухъе гьабе, нилъеца абуларо именно мун пуланаб классалда жаниве а. Щайин абунани, Аллагьас хъванани инагъо, хъвачӀуни инаругъо. Нилъеда кӀулеб букӀаран, нилъеца дуниялалъул рукъуб чиго телароан кинавго бусурбанавун. Нилъеда кӀуларевлъидал? Нилъеда кӀуларо. Цинги байбихьана дагӀба-рагӀиялдеги сверизабун къватӀире ине. Яри дол цере рукӀарал 14 векалъ гьабунщинаб жо биххизабунани жакъа нилъ русе Дагъистан, нилъеца кинаб гӀуцӀи гьабизе бугеб? Кинаб гӀуцӀи гьабизе бугеб? Нилъер 14 векалъ рахъарал гӀалимзаби киса рахъизе ругел? Нилъеда гьоркьусан вахъа-хади щив вукӀизе вуго мужтагьид, щив вукӀизе вуго мужтагьидул фатва, щив вукӀизе вуго мужтагьидул таржихӀ, щив вукӀизе вугевха цингиха агьлу таржихӀ, гурищха, фатва агьлу таржихӀ, вахъа щив вукӀинев? Вахъулев чи вукӀиз ккелаха, ккеларищха? Цуя вахъиз бел дунин абун. Лъуна гъол шурутӀал. Ва дулъ гьабги гьечӀо шартӀ, гьабги гьечӀо шартӀ, гьабги гьечӀо шартӀ, гьабги гьечӀо шартӀ, гьабги гьечӀо шартӀ. Гьебмаха нилъеда абула, дов цуясда абураб рагӀи, дов цо фуланав вали шайихасухъе индал жив Магьди вугин абун, коммунистазул заманиялъ Магьдини мун ватилин, дов вахъизе жеги хехгоги бугин, цо дагьабмаха бахчун тейин абун. Гьедин ав цуясдаги абизе ккелаха, гъосдаги лъачӀого, дубасан участковыйги ахӀун, щал чи дураса рачӀулел чи дов машинги бачун, цинги вуссун гъов щвезавизе ккела, гъол нилъеца абурал палатабасан цо палата гьеле. Ва киве гъов щвезавулев? Щвезе бакӀ бугеби? ГьечӀо. Гьелъ нижер гьарибу, гӀелму нилъеца цинги букӀине кколеб куцалъ кьечӀунани, цинги цо самотёком улеб лъайлъунги гьабунани, нилъ тӀасауларо дагӀба-къецалдаги, нилъ тӀасауларо цо жо гьабулеб тулел абун цо жоялдаги. Программирование жо батӀаяб иш буго, гьадинго гьабут-гьабун улеб иш цоги батӀаяб иш буго.